Family Love Story Part 2 na ti chuan driver nen kanin thla fel nu chuan doorbell chu metin lo lut ro khai min lo ti vat bok an orol thoma chuan an leinat om tak zet ani ti chuan ka han lut chawa an sitting room a chuan pi le pu chu an lo thu a lo thu la min lo ti ngal bok ti chuan kan ti ngal bor bora ka chung te chan chin te min zota kei chuan zep nei mi lovin ka chang vek bok ti chuan pu ber chuan in ha tur chu mami hi kar khatawai thum office kal ani a in rualin a thian nu lo kal si bokang mami ve thung hi chu nu nui ti ni au mai thin don nia alo ti a thian nu ve thung chu jesi ania nak tuk lama in mel shed na in nei don nia min lo ti thuai bok pu ber chu aleinat om tak zet ti chuan pu ber chuan chowa eila ye khama in bol faila in huai khu i room tur ani dona i ha dam ngal mei don nia min lo ti ti chuan cho chu ka han aya kan ai kham meu chuan nu nui thian nu jesi chu man mo zet chuan alo kala pu te nen chuan then om te alo om ni in jesi la chu kalau kal tur thu alo hre ni om tak po aniang khoimo in driver tur chu ti in pu hena chuan alo zota pu chuan ilo mulo mi pona a thut kha alo ti jesi le pek chu pu hena chuan tunge amhing alo ti vata pu chuan amhing chu Francis ani vakom vela alo ti thuai bok ti chuan jesi chu kabula chuan alo kala nula puitling tak ani chiati soitur ani lo athakher mai ti chuan puten chutia kamhing ber an lo hril tak per sia chuan Francis min lo ti vata enge ni kalau ti jesi chuan nu nui thian nu kania jesi ti in min au don nia min lo ti kei chuan ka hrialom pu in min lo hril to kalau ti ani chu mole min lo ti thuai bok jesi chu kala hriat chi lo wang po aniang a fel ka ti tak zet ani ti chuan jesi chuan nu nui chu han mu ve reng ila alo ti ti chuan nu nui room lampan chuan jesi nen chuan kan han chawa kan han thlen meu chuan kei chu pona ka ding jesi ro chu nu nui nen chuan alo winnel hle to po aniang nu nui room a min lu sana ti chuan jesi chuan nu nui chu alo au vat bok kei ero chu room kong khar bula kalau ding thung chutia nu nui le jesi chu ponan lo chuwa meu chuan nu nui chu alo in bol zo chi asamla ala nam det bok nen karai avuna no tha in avangau te lul em nula puitling tak ani han en mai chuan mitala kher mai nima sela jesi le pek chuan nu nui soi ma meu chuan ni dangan lo ti thin dan ni om tak ani Francis ani nu alo ti thuai boka jesi chuan kai chuan ka chebei to chebei vela alo ti boka chuta zet chuan nu nui chuan angai lei hnem ti pa in ruma chuan min lu san dai ani chu male ti chuan jesi chuan hre thiam ro ani chu adanania min lo tele thuai boka ole kalau te ve ti chuan kai chuan jesi ka chuk don zana tlai to si ka chung te po kala be ve lova kan chukange kalau ti jesi chuan ole ti in min han changa ti chuan ka chuk zui ve ngal mai ti chuan ka room kan thlen meu chuan bungrua ka in rem fel nok kan mut fel chuan kanu chu ka kol ngal vat kanu chuan hello boya ti pa in tluanga mo i om na tur te chu an fel melem min lo ti boka
hei chuan an fel mel khop mai kalau ti vat boka ti chuan kanu nen chuan enge kan soi dun hnuah chuan phone chu ka da zui vele mai kei po chu ka tong traya kamu ve zui ta khuan var meu chuan nu nui le jesi chu office lampang thla turin ka in pu cha ngala ti chuan jesi chu nu nui ai chuan alo in pai ma sa jok boka kabula chuan alo thu a ti chuan nu nui po alo chuk ve ngal boka an lo thleng thla chu kai thing tlang walpa mit thi awan pot peng na sa em ti chuan nu nui po chu motor a chuan alo chuangin phone a khoi pa mol bok ti chuan kai chuan kalila kalau ti vat boka nu nui chu a tong lo jesi ve thung chuan kalila alo ti boka ti chuan office kan chen meu chuan kai chu motor a lo omin nu nui le jesi chuan min lu san de min lu san lan chuan khua a har du hle mai office chu tlai alo ni chuan an lo bang ve to a ti chuan kan ho ve ta zui ngala in kan han thlen chuan pu ber chuan in tluanga mo alo ti a pu kan tluange ka lo ti thuai bok a that chu pu chuan min lo ti a anak tu chu office chol ani a nu nui chuan karu min lo ti fai sak te a lo ti a ti fai tur chuan ka in buat sai zui ngal mai ti chuan kan ti fai chana ka che dan vel chu nu nui mit ka lo la ve bok po aniang ka shela ule min endo vung zel kei ngei po chutia nula mel tra mi ho safanwina kai thing tlang fal min han endo vung chu kalai chle ani ber mai ti chuan ka han ti fai zawa kei chuan nu hei ka ti fai zau to a ka chuk mai dona sin kalau ti a nima sela nu chuan la om ve shiro kala kom ve du chelom min lo tele vat bok chutia min kom ve du chu karil ru tak chuan kalom kher mai ti chuan nu po chuan pi le pu ang tho khan ka chung te chan chin bok chu min han zot vele bok kei chuan nu hena chuan pi le pu ne na ka soi ang pokin nu hena po chuan ka soi ve boka nu po chuan a soi kher lo na chu kei thing tlangwal pumpa chutiang kan din mun an ni chu min khongoi ani ti ka hre thei mai ngala ti chuan pai khat chu nu thian nu jesi po chu alo leng vele a min lo kom vele a kanin kom dan la chu makte dei te mangai na lampang chung chang kan soi dul vaka kan hlim dul hle mai chuti lai mek chuan jesi chuan Francis min lo ti a ka phuzok a ani la chuan min han nui khum se ti chuan he thu hi min zota hei i omna te po alo rei ve ta khop maya star hi inei ve to em le min lo ti a kei chuan chutianga star kala nei em po kala in shelo ti in ka changa nema sela karil ru te chuan chu thu jesi min lo zot chu makkati hle thum jesi ve thung chu a chung ril taka chuan eng thu bernge om ka shelo nema sela nui pa sexy chuan star ni ka van chak alo ti thuai poka kalai chengut mai chu mini tang chuan jesi chuan min lo kher hi ani ber mai ima sela karil ruwa chuan he thu hi alo om ve thung he tiang khopui nula ina kai thing tlangwal he ti khopa min lo kher hi chan thatak a om po ni ma na kalau tiril ru dewa nima sela jesi chuan min lo star ve reng ni in akop puyetan min lo du ani chumale
chu po chu jasi thian nu pakhat nu nui le jasi phei chuan ang kom em lo rin chanika atanga ka hria tani mak ka ti kher mai ka hril hei hle bok nima sela ka oi lem lo fa ka la thu tak du lem lo bok ka mak tina ero abau chuang lo chuti chuan hun le ni akiam zela tharuk zet kan lo in zui ve to a kai pon anuam ka ti kher mai ti chuan ka poisa khol chu ka han chiar vele a awa in singli sanga alo ni ve to bok kanu chu singthum sanga ka thon ve theita a kanu po alom kher mai kanu po hetia na ka tho ve ta ka chuan ramlam na ban sanin ka kuta a om ve to a kei ngei po kanu a ha dam ve ani ti ka hriatin kalom kher mai ti chuan tlai khat chu nu noi chuan min awfa kei chuan enge ni nu kawati thoi boka abul nai kawa thlen chuan kam han hmol tuk chu nu nui ka ti zan ngei tur ani a mel ka ena min nui de usek phei chuan aba han mel tha chiang em nu nui hi mi tong tam ani lova nema sela ati tole amerin to chu ringbur mi ani nula fel tak ani a mi hausa chung kwa ania wang hian anuna chapau nanun eng ma kentel anei lo bok chumi awang pot aniang nu nen hian kanin kom tam vak lona chu nima sela min ring tok hle nima sela kai ve thung chuan arukin nui mi zia ka chet sian hian ani ber mai ka mangai tak zet ani ma se ka shil ngam si lo ti chuan nui chuan nak tu ka picnic kan tuma nak tuk chu kan driver ang nilovin ka thian pa angin local la ka du ani min lo ti a chu thu kan hriat chuan ka ril lom zia mai chu lom tak ani nu in tiang ema min rin tok hi ka ring ngai lo fa nui chuan tlangwal then khat mi hausa chapau deu ka mi lo deu an tam do na atulna a chuan ka bialpa angin i om mei donia ti in nui sek pa chuan min lo hrila kei ngei po ka lai ve chiang khop ti chuan in huaya chuan ka chuk zui ngala ka kalpa chuan nui nen kanin biakna ka ngai tu le ta kalom kher mai ti chuan in huai ka thlen chuan pu chu sitting room a lo thu in min lo aw vat ti chuan pu chuan mami khan eng thu nge a hril che min lo ti vele a ti chuan kai chuan pu hena chuan zep nei mi lo fin nui nen kanin biakna chu ka hril ve vek bok pu chuan ava mak ve min lo ti a ka ham hai kher mai nima sela karin lo dai pu chuan mam hian eng wangin nge arin tok em san che hi keini nge po in kan shelova enge achunga iti le nima sela pu chuan eng po ni se keinin kan rin tok ang pok che hian kan rin na che hi min ti chia sak lola chuti rualin apoi mober chu mami ril du tak phei ki chu iti na sak vei chuan ka zu hau lawang che min lo ti a kai chuan pu hetiang khopa men ring tok hi ka ring ngai lova pathian mal som na a ka ngai a thei ram chuan in kiang ka oma kadam chung chuan in men ring tok na hi ka ti chelawang ka ti ve boka pu berpo alung ka ti oi ani chiang khop su thu kan soilai mek chuan nui thian nu pi perbula chuan alo thu ve reng bok nima sela karel rute chuan jasi chuan aruk te in min lo star ani ti ka riat khan karel ru apot peng pa ve bok si
lelama aril ru chuan nu nui nen chan chin thatak tak kan nei thui talutuk khi jesi khan alo riat ve khan aril ru ana ngem ti reng ka hre hau lo nima sela men ring toks ziate pile pu men ring tok ziate chu lo hre ve ma se jesi chuan enga vak ma angai ka ring hau lo ma se miten om tak alo ni ang ti chu nu nui ngei po khan a hre hau lo ani anak tuk an nei chuan picnic tur chuan nu nui le kei jesi kan chuak tlang ta a nu nui in cheidan chuan kamita pot peng thei kher mai mak deuh mai chu khang tharuk liam ta zong songa nu nui ka bola thudu ngai lo kha nu nui chuan vo in chu a thian nu jesi hena chuan Francis abula khan kalau thu ve ang chu alo ti a jesi chuan ole alo ti ve le mai jesi ngai dan tura chuan a thin rim thak le ang ma se ke ero nu nui chutia kabula an thu tur chu kalom hle ani ti chuan picnic tur chuan kan kalta picnic na hun chu kan han thlenga nu nui min shilok danang tak chuan chutia nula mel tha nu nui akuta kan vuan vel chu en thailo tam tak an om ani chiang khop jesi ve thung chu nu nui ngei po khan a shelawani chung mi pa hau po chu jesi thian te vek an lo ni a an lep ler kher mai nima sela nu nui ven kha ka na ani a nileng chuan nu nui ai ba kom ka nei lo ti chuan ho alo huna jesi chuan nu nui hena chuan nu alo ti a nu nui chuan a chang vak jesi chuan nu holam chu thi ka thian pa ve na son biking ka phurang che min ti sia ka hnial hre si a ka vakal mai ange o alo ti a nu nui ve thung chu avan fel thin jesi anu amang mo chu tiang tur ani do nem ni alo ti a nu nui nima sela nu jesi chuan kal adu zoklat awang chuan nu nui po chuan o apoi lo chu va in veng hle ang che o king mi ta khi ka hre chianga mi tha an om lo ania alo ti a jesi chuan o le lo ti ve thin ma se a thian tha te vek an lo ne si a nu nui la chuan a hre ter lo ti chuan kan honga nu nui nen chuan kong tluanin kanin koma nima sela thleng ve tu reng po aniang kan motor chu a che thuta kan mang ang dun hle mai nima sela ti ngeina a omber silawa chuan nu nui po a tong lem lo hei chuan pu ber ka kol vata pu chu kan chung chang ka hril vek ti chuan pu chuan ti khan lo om ula mechanic kalau ti rang alo ti a phone chu ada zui ve tamai keini ve ero chu mechanic lo ha pa chuan kan lo in koma rin lo deuin ro alo sura trek atlarum rum tamai le pu chuan min lo kol fat in thamo alo ti a o pu kan tha e kan ngei tua om lo nu nui po a tha e ka lo ti a pu chuan phone chu ada ngal mai nu nui chuan kapa ami alo ti a kei chuan oni e ka lo ti ve bok ti chuan chutia ruwa sur na sarutuk chu nu nui chu mai chia ti taka vot ate ve deuh po aniang nu nui chuan zak deuh tawng hian hote anhunga I thu ila min lo ti a ole ka lo ti ve bok kan han thu chu in ngai zo ang mai hian kanin ko chunga chu mini chu katan chuan lalpan bal somna min pe ka kangai
ti chuan nu nui chuan eng emaw hrilh chak deuh te min nei ve lovem ni min lo ti a oi ka ham hai kher mai ima sela kai chuan nei shan lo ka lo ti a nu nui ve thung chuan kai chuan ka nei sin min lo ti vata han soila ka lo ti ve pho ti chuan nu nui chuan ti em hian mi pa kalan hei ngai lova mi pa hi ka hlau bur thin nang ero iwa nei nge ka ti anga nang ma eng emotak a omwang ni ang min lo ti a ka baham hai chiang kher em ne ma sela kai po chuan soitur ka nei ve thau asin ti le pa zui chuan nu nui chuan ka ngai thla soiro min lo ti a kai chuan kai thingtlang tlangwal nang mi hau safanu ni ma sela chapau na nun nei lo nu nui chu anui sik kai chuan ka soi zoma eng wangin nge ka phu lo che ti hria sa reng hi ka mitilak em mai le chumi mai pi lama ka ri ruwa hian nang lo midang reng an om thei lo ka ti a nu nui chuan min lo ko nget se kai chuan ma se ka ti a nu nui chu angoi vung vung atopa chuan nu nui chuan ka ngai thla lom soi ta che ma se enge soi zom te eng thu chi nge soi itum ka rechak alo ti a kai chuan nu ka soyanga thin rim su ti chuan min house su o ka lo ti a kai chu an ompui ve mai ti taka nu nui chu ka za kher mai nu nui po chuan ole ati ve le maya kai chuan nu eng po ni se ka mangai che ka lo ti a chu ta se chuan nu nui chu ka lo hril lawang ti ka hlau rum zo nu nui chu isoi ve don lovem ni ka ti ma chuan ka soi ve ang o alo ti a kai po chuan o ka lo ti a ka ril ru thaphang hle nu nui chuan thingtlang tlangwal ini emo mi pa ka merin tok om chhun ni a ka rin tok na chahi iti chet lo ram rengin kai pon ka mangai che min lo ti a chuta zet chuan ka walom kher em ka lom lu tuk chu ka che boy hial thei chutia ka bial nun ni ta ka chuan kai pon amma ain ka ngam ta dewa ti chuan ka rin phak ba ka ni nu nui mui nau taka chuan kan kis vel ani chumole ti chuan ruwa abang fela pona kan han chuaka mechanic chu alo thleng zui ngal mai ti chuan ati turte ti zaufin an siam zo vele ngal boka pu chu ka kola hai kan lo hodone ka ti a pu chuan ole ati vele mai kan honga kan hun man chu anuam kher mai kan han thlenga nu nui chuan apa hena chuan nui sang chung hian avanuam chiang kher em alo ti a aruma chuan a chhova pu po chu alom khop mai ma se engwak min zot lo ti chuan nu nui nen chuan kan ngai zon na chu kar ni alo ni ve to a jong kai ve thung chu nu nui chuan apa hena kan ngai zong ti chu alo shila apa hi pachatak ani kai thingtang tlangwal kani awang hian aril ru adang lo apan hu limna ni phot chuan tha ati mai sel ti chuan kai chuan chuti lai mek chuan jasi thianu ka va kom ve mai tiang ka va ti a chutia rin chani ka kom lai mek chu jasi chuan arokin kha min lo la a nu nuin hena chuan min lo pek vel ani chu ni ma sela ka yin rin chani ka kom dan ka kom na kha chu adang de
Jesse hian min lo star ve emokati kha nom saknan ai bak min lo man atum lo ani ti ka hria aten om ka te kher mai ni ma sela Jesse in nu nui ne kanin gara boina asiam ani ti ka she hau lo kamuang tak chuan ka pong vele tamai in kan then chuan apamak em pu chuan min benga put min thak na sa hle nu nui ka en chuan pi alo kwa atak zoi zo achan chu nu nui chian nu Jesse khan rin chani nen akop cheu ti a alo soi wang ni in engma ka shelo chutiang bokin nu nui le pi le pu pon nu nui khan athian nu Jesse in dot ashil aring heklo kaila chu ka tong ve do na piangin pu ber khan min dang si a chuak ro min lo ti vat bok in atang chuan min hot chuak a karil ruana in ka han trap na satak em kanula hiang she om na thlir alu thira hetiang le se he chutong tura chuan ka inda hau lo asin le ti pa chuan ka chuak a chuti lai mek chuan Jesse khan tiang atlengang ti reng a shelo a in thiam lo lutuk chu nu nui hena chuan London zintur angin alawin soi vela e chuan kai ve thung chu aizola ni ni ka thanga kanu chu ka kol fata kanu chu engkim ka ship ho chu ka tumta ka homa in nu nui pu ka chak ziak ma se engi thlengta karil ru chu anatak soi ngai na ren ka shelo nu nui ka hmangai zia kha chu kanin kara tiang he thlingang ti reng ka suang tu na po ka da ngam ngai lo nema sela ka ho ta zo ka ti chuan hun le ni aliam zela kai po kan khuwa chuan ramlam hna ka thoka nu nui kha ka thai ngil ngai lo ma se he thu chi hi karil ruwa om engi achan le wang hriat ka cha ka ni chuti lai mek chuan nu nui Jesse te ina chuan aril runa zia varchila va kom tur ber chuan avakala ma se Jesse thian nu rin chani jok chu alo oma rin chani chuan nu nui hena chuan Jesse London kal alo la holo thu nu nui hena chuan alo shela nu nui chuan o ani chu alo ti a hole atum tamai rin chani chuan nu lungai mel si a isoi du chu kabula soila alo ti a nu nui chuan a soipo isoi ngam alo nang hi ni rom ni kamiton om chun min lak sak tu alo ti a rin chani chuan enga ti pa chuan dot ani chu alo ti vata nu nui chuan enge om zia alo ti a in ngai zonga ni rom mi alo ti a soiro enge om zia atele thoi bok rin chani chuan ka soima in tu ka atangin nge isiat min shil masaro alo ti ve thunga nu nui chuan a soi ta vek maile Jesse in pik alo thon te chu nu nui chuan a hmu tir vek bok rin chani chuan ithian nu Jesse ten omzia ishimia lo ani mo alo ti a enge omzia nu in alo ti chuan rin chanin a soi ta vek chu thuan hriat meu chuan nu nui chu atrap na salatuk chu atlan ho fat nu nui chuan apa hena chuan pa eng wangin nge thu chiang hriat ma khan mir ru kan ti na sak kei chuan ka hmai tak zeta are thai emo ani na chu eng po ni se kei chuan ka phasan thailo ani alo ti a over chuan nu nui thilom zia azo chuan Jesse an huwa je mai chu hotak anni
ti chuan pu chuan eng po ni se ngai dam dil nan eng po ni se ka pe mayang kan ko lang o mami lungai ma ta che alo ti a ti chuan kai chu thing ka lo chek me ka phone alo ri a pu ber alo ni enge iti min lo ti a kai chuan in atanga min ho chuan nu kha chuan ti tur ka nei lo fa hei na ka thoka ka lo ti thoi bok ma se karin lo dan dai pu chuan ngai dam min dil ta zoi sai makka te khop mai thil om zia an soi chu makti na hian ka khata pu chuan ilo kir le thayangem min lo ti a keini chung kwa wangta po ni lovin ka panutan hian alo la te zui chuta se chuan kai chuan thailu to ke kalau ti a nu nui chu ka engkim chan huamin ka mangai sin kanun na meu po hi atan ka ran ngamang kalau kir le ngi yang pukti in pu ne na chuan ka soi ve boka pu chuan tun trum chu eng po ni se inu po lo suai la heta in om to ang alo ti a kalom la tuk chu ina chuan rang takin ka ho a kanu chu thilom zia ka hril le fe ti chuan kanu ngei po chuan jesi kha a hotak ze nima sela a so to si lo kanu nen chuan kan han chawa kanin hun su zuarin kanin pumpe kani ber mai ti chuan azol kan than chuan kanu po adhim hle ani puti lai mek chuan keile nu nui chu in nei zui ngalin keile nu nui kan ta na thian traber chu rin chani khani rin chani ngei po kha kan chuang hle ti chuan hlim takin kan cheng ho ta ani atop ta thocha toy te soi vele lok ila har sat na tin reng tluk chiat na tin reng tong ma ila atopa chuan vanai na ni thum mangai na hi nat na pakhat tal a om lau chuan mangai na tak a om thai lo kalome